Azul fell-awen. I tagi d-itteddun mačči d taɣect ara wen-d-nawi, ad d-nawi akka awal, d asefru. Imi ass-agi d aḥeddad n wawal i yellan gar-aneɣ, nebɣa ad as-d-teslem i wawal-agi ad d-nawi. Tanemmirt-nwen. Awal d awal, awal d wawal yettemsawal, yebna-d d asefru ad aɣ-d-yessawal. Awal n Lwennas, xas awal-is d anza i d-yeqqim, xas udem-is yexsi am yitri, ayen i d-yenna newweḍ-it, ur nrennu uqeddim ar zdat, nettaẓ ɣer yifri. Gar tegmat i tesseqsaq, gar tegmat tasa tfelleq. Akken yenna bab n wawal, ini-d a bab n wakal. Akken yenna bab n wawal, ini-d a bab n wakal. Amek i s-yenna umedyaz i Muxelxal? Amek alammi tebriḍ i wawal? Ma tebriḍ i wawal, gzem meqqar iles-im, ad yeggugem. Ma ulac awal, tegzem tara, yegzem uẓar, teɣli tilist-im. Ad yenger wawal, ad yemḥu later-im. Waqila teḥḍer-d ad tekfu tmacahut-nni. Yak tura deg yexxamen-nneɣ ulac timɣarin, neɣ uga. Tidet, tidet, tidak d-iqqimen tekcem-itent tatut. Xsint tirgin, yesleɣ lkanun, ṭṭsent tmucuha, ɛerqent temseɛraq, wa iɣerreb, wa icerreq, yezem yiles, yekfa yidles. Teẓram, teẓram akk fiḥel ad d-nini d acu i ibeddlen deg udrar-nni. Imi tamdint ikcem-itt ssus, nekni nhujer nefka-y afus, win yeqqimen ixetti usafus. Ad negger taddart taddart, ad netthuddu tiɣmert tiɣmert, ad nettsekkir axxam axxam, ad nettgugum ameslay ameslay. Ad neṭṭeggir awal awal, ameslay s lemmu, awal s lkelma. Akka, akka, yerna ad s-neqqar ulac fell-as. Ɣas tenger da, mazal tama-ya. Melmi ara d-naki? Neɣ alma wwḍen-d ɣur-neɣ a yemma? Tameslayt-nni, taqbaylit-nni, adrar-nni, amezruy-nni, tilelli-nni, leɛnaya-nni, abernus-nni, taqendurt-nni, nnif-nni. Amek ara d-neḥyu xersum ayen ur tesseknef tmes? A weltma, a gma, tilelli n tikti, tilelli n tira, tilelli n tirga, tilelli n wawal, tilelli n tmeṭṭut, tilelli n yigerdan, tilelli n umezruy, tilelli n tlelliyin. Arut, hedṛet, init-d ayen yellan, init-d akk ayen yellan. Amezruy ilaq ad d-yini tidet, ilaq ad yaru tidet. I wakken ad tt-id-nessenṭaq s tidet, ilaq ad s-d-nessukkes imru seg ifassen n wid ittarun s lmidad amellal, ɣef yiḍres amellal, am win iceṭḥen i uderɣal. Ala, ur netteffer ara iṭij s uɣerbal. Amezruy yettu-yaɣ, kra din i d-nenni, ad t-id-nesmekti, ad aɣ-d-nini ayenni. Mačči s usuɣu, mačči s yir awal, s ixeddim zeddigen, s ixeddim iḥercen. Wwet azrem s aqerru, iyyaw ad naru, iyyaw ad nini awal awal, alamma nekfa-d awal. Ad d-nini abruy abruy, alamma yemmekta-d umezruy. Cemmṛet i yiɣallen, snulfut-d allalen. Skeflet-d akka adrim-nni, zeggwiret ihi taqbaylit-nni uqbel kulci. Anda akka tettuḍ taksiwt-im am userwal? Anda akka tessefsiḍ tasfift-im am ujellab? Anda akka teffreḍ a tin i d-yessemnan tameslayt i leqrun? Tsetḥaḍ s tmeslayt-im alamma tettiḍ iles-im? Tsetḥaḍ s tqendurt-im alamma tedleḍ aderbal i yiman-im? Aderbal akked Trewleḍ ɛni win i m-ikksen tilelli-inem? Yerra-kem seddaw uɣummu, iḍeqqer-ikem ɣer wanu. Tettuḍ i kem-tweṣṣa yemma-m? Yak tenna-yam, mačči s ujellab. Rebbi mačči ar wudem-im ad kem-iḥaseb. Ihi, els taqendurt-im, els-itt s zzux d tfenṭazit. Ladɣa tura akka, mi teffɣeḍ, tessneḍ, teɣriḍ. Tkecmeḍ yal aḥric, yal amkan. Ma telsiḍ-tt anda tella tlelli n tmeṭṭut, di Fransa, di Marikan, di Kanada, d tilemẓit-nni n tmurt, d tinna akken yekcem ccek s ul-is, d tinna i d-tesmenɛeḍ si ṭṭlam d uɣummu aberkan. Tameṭṭut, tameṭṭut d amdan. Amdan yezwar liman. Awal n yemma-m yezwar win n limam. Awal n baba-m d jmeɛ liman. Ili-kem d ajeǧǧig yettuɣal-d yal tafsut. Ili-kem d iminig neɣ d asafu. D igig deg yeẓri n ucengu.